Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufik dan izinnya kita dapat meneruskan lagi menambah ilmu pengetahuan tentang selok-belok agama yang kita cintai. Yang pada pagi ini kita akan sambung pelajaran jawapan tepat terhadap soalan kubur. Bahagian kedua tentang siapakah Nabi kamu. Kita telah jelaskan sebelum ini, siapa yang betul-betul membaca Al-Quranul Karim, niscaya dia akan tahu bahawa nabinya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk pembahasan siapakah nabi kamu, bila kita ambil dari ayat-ayat Quran ada 22 poin. Yang menceritakan tentang siapa nabi kita, bagaimanakah sifat baginda yang kita perlu yakini. Bukan sekedar namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kita juga mesti yakini sifat-sifat baginda. Ciri-ciri khas baginda ada 22. Sebelas pertama sudah kita jelaskan minggu lalu. Setengah daripadanya. Dan dalam pertemuan kita pada hari ini selama lebih kurang 1 jam, kita akan tambah lagi dengan 11 berikutnya. 11 hingga ke 22. Sebelas pertama kita telah jelaskan pada minggu lalu. 11 berikutnya kita akan bahas pada pagi ini insya-Allah. Bermula daripada poin yang ke-12. Barang siapa yang membaca Al-Quran. Poin yang ke-12. Lihat muka surat 160. Dari buku ini. Apa poin 12 tentang Nabi diperkatakan oleh Al-Quran? Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui
bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dapat mengetahui perkara ghaib dengan sendirinya. Apa dalilnya Pak Ustaz? Rasul pun tidak mengetahui perkara ghaib. Ini ayatnya. Ayat 188 dari surah 7. Surah Al-A'raf. Firman Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darra illa ma syaa Allah. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu minal khair wa ma massaniya su' in ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Artinya, katakan hai Muhammad kepada umatmu, aku tidak berkuasa menarik kemanfaatan atau memberi kemanfaatan bagi diriku dan tidak pula menolak kemudaratan atau bahaya dari diriku. Tak, aku tak ada kuasa itu. Kecuali yang dikehendaki oleh Allah. Illa masya Allah, kecuali apa yang Allah kehendaki. Bila Allah berkehendaki mendatangkan manfaat atau menolak mudarat dari diri baginda, barulah perkara itu wujud. Tapi dengan sendirinya, tidak. Dan sekiranya aku mengetahui yang gaib, sekiranya aku mengetahui yang gaib, tentulah aku membuat kebajikan sebanyak-banyaknya dan aku tidak akan ditimpa kemudaratan. Aku tidak lain hanyalah memberi peringatan dan pembawa berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Itu saja. Nah, kita pula percaya sangat dengan cakap-cakap dukun, dengan cakap-cakap bomo. Oh, kamu begini, begini, begini. Jangankan dukun dan bomo, wali-wali Allah pun tak tahu. Walau bagaimanapun kealimannya. Kalau Nabi saja tak tahu, kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah, memang Nabi boleh tahu jika Allah berkehendak beberapa perkara gaib melalui wahyu. Apakah tuan gurumu tahu? Tunggu dulu. Itu yang Ustaz selalu sebut. Boleh bawa syirik bila percaya ramalan seseorang. Kecuali ramalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masa depan. Sebab Nabi boleh berbuat demikian jika Allah berkehendak dengan menurunkan wahyu. Yang ke-13. Ini poin demi poin biar kita ambil pengajaran. Kalau Nabi saja tak tahu perkara gaib, apalagi orang yang di bawah derajatnya Nabi. Ini permainan syaitan. Dan kita, kerja kita pula ikut saja cakap orang alim. Oh, bila awak baca ini, awak akan dapat fadilat terlepas dari siksaan kubur. Kalau itu yang datang dari Nabi, yes.
tapi selain daripada Nabi kena ditolak. Prinsip ini yang kadang-kadang tidak dimiliki oleh orang-orang awam seperti kita. Jangankan orang awam, orang alim pun kadang-kadang mendakwa, oh, siapa baca Fatihah sekian kali, awak akan hidup begini, begini, begini. Siapa awak nak cakap tentang perkara gaib? Fadilat sesuatu termasuk perkara gaib. Perkara gaib termasuk persoalan akidah. Dan rujukan dan referensi akidah kalamullah, Quran dan kalamur Rasul. Bukan kalam ulama. Habib ke dia, kiai ke dia, wali ke dia, no. Semua tak tahu. Ni, gara-gara kabur prinsip ini, kita dipermain-main oleh syaitan. Yang ke-13, barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahawa baginda hanya mengetahui beberapa perkara gaib melalui perantaraan nubuwah. Perantaraan nubuwah, kenabian, atau melalui perantaraan risalah, kerasulan, bukan dengan perantaraan wilayah, kewalian. Sebagaimana dakwaan sebahagian kaum muslimin. Ini dia, ada kaitannya dengan poin yang ke-12. Wali pun dia, syarat untuk jadi wali ada dua, imannya mantap dan bertakwa pada Allah, buat suruhan, jauhi larangan. Dia layak dikatakan wali Allah. Orang yang dekat dengan Allah pun tak tahu, ini kan pula orang yang tidak bertaraf wali. Ini ayatnya. Tak percaya, ini ayatnya. Ustaz tidak cakap suka-suka hati. Semua ada rujukan. Qul la aqulu lakum indi khazainullah ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. Katakanlah, aku tidak mengatakan kepadamu bahawa perbendaharaan Allah ada padaku. Nabi mengakui perbendaharaan Allah, ilmu gaib, tidak ada padaku. Dan tidak pula aku mengetahui perkara yang gaib, dan tidak pula aku mengatakan kepadamu bahawa aku seorang malaikat. Nabi manusia biasa. Aku tidak mengikuti kecuali apa yang diwahyukan kepadaku. Ini banyak ayatnya. Ayat berikut, ayat berikut, ayat berikut. 3 ayat yang menyatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui rahasia Allah. Tidak mengetahui perkara gaib kecuali apa yang Allah wahyukan. Yang ke-14, barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penyampai syariat, bukan pembuat syariat.
pembuat syariat, syariat maknanya ketetapan agama, salat, puasa, zakat, haji, segala-galanya. Itu namanya syariat. Jangan ini, jangan itu. Yang punya hak atau otoriti berbuat demikian hanya Allah. Nabi tidak. Nabi bukan pembuat syariat. Itu milik Allah. Ingin tahu tugas Nabi? Tugas Nabi beza. Tugas Nabi explain, menjelaskan saja apa yang Allah maksudkan, lalu Nabi jelaskan kepada kaumnya atau umatnya. Ini dia poin yang ke-15. Barang siapa membaca Al-Quran, pasti dia mengetahui bahawa peranan Rasulullah, tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai pemberi penjelasan apa yang Allah syariatkan, bukan pembuat syariat. Ini ayatnya. Ayat 44 dari surat An-Nahl. Ustaz selalu sebut ayat ini. Itu sebabnya jangan dengar golongan anti hadis. Jangan dengar pandangan golongan liberal yang banyak gunakan otak, akal, ketepikan ayat-ayat Quran dan sunnah Nabi. Malah mendakwa kononnya penjelasan Nabi tentang ayat-ayat Quran sudah tidak up to date lagi. Sudah tidak sesuai lagi. Itu zaman dulu. Sekarang kita tidak boleh tafsirkan Quran ikut cakap Nabi. Nah, begitu perhinaan mereka terhadap Nabi. Padahal Nabi ada tugas. Barangkali golongan liberal dan golongan anti hadis terlepas pandang agaknya dengan ayat ini. Ayat 44 dari surat An-Nahl. Apa kata Allah? Wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Dan kami, kata Allah, minta maaf, kami di situ K-nya, huruf besar ya, sebab dia merujuk kepada Allah. Dan kami, kata Allah, turunkan kepadamu Al-Quran. Mu di situ adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami, kata Allah, telah turunkan kepadamu, wahai Muhammad, Al-Quran. Supaya apa? Agar kamu menerangkan kepada umat manusia apa yang telah diturunkan kepada mereka dan supaya mereka memikirkannya. Allah hanya menyebut aqimus salah, dirikan salat. Allah tidak menyebut dengan secara detail, terperinci bagaimana melakukan ibadah salat. Yang menjelaskan itu adalah Rasulullah. Awali dengan takbiratul ihram. Setelah itu kamu baca doa iftitah. Kemudian kamu baca surat Al-Fatihah. Awali dengan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Kemudian kamu boleh baca ayat-ayat atau surah lazim setelah Al-Fatihah. Kemudian kamu rukuk. Kemudian kamu i'tidal. Kemudian kamu sujud sampai salam.
Tak ada dalam Quran. Itu ada di dalam hadis Nabi. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Allah berfirman, sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Nabi yang explain bagi orang dari Asia Tenggara, Indonesia, Malaysia, Thailand, miqat makani mereka Yalamlam. Cara pakaian laki-laki dan wanita beza ketika ihram. Tawaf 7 pusingan melilingi Kaabah. Bermula dari Hajarul Aswad. Sa'i daripada Safa dan Marwah 7 kali mundar-mandir. Tahallul agar lepas daripada pantang larang ihram. Wukuf di Arafah 9 hari bulan. Melontar jamarat 7 batu. Besar batu sebesar kacang tanah atau kacang kuda. Semua penjelasan tentang ibadat haji tersebut Nabi yang explain. Ini maksud ayat. Wahai golongan yang anti hadis, golongan liberal, golongan modernis yang mendakwa mereka orang moden. Macam mana cara kamu beribadat? Tapi berapa banyak orang yang terpengaruh dengan pendapat mereka? Malah menyokong golongan LGBT dan lain-lain. Na'udzubillah. Tobatlah segera sebelum kedatangan malaikat maut. Poin yang ke-16. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui adalah salah dan keliru jika dia mengira Rasulullah itu sebagai penggubal atau pembuat syariat. Salah. Pembuat syariat hanya Allah Subhanahu wa taala. Tugas Nabi hanya menyampaikan saja. Bukan hanya menyampai, juga memberi penjelasan. Sebagaimana pada ayat di atas tadi. Litubayyina linnas. Allah tidak sebut lituballigha linnas. Lituballigha tabligh, menyampaikan. Tapi Allah gunakan litubayyina dari kata tabyin. Maknanya hendaklah kamu jelaskan, detailkan, sebut pada mereka secara terperinci. Itu sebabnya bila kita lihat ayat ini dalam terjemahan English, litubayyina dengan maksud to explain clearly. Jelaskan kepada mereka dengan sejelas-jelasnya. Bagaimana cara salat, bagaimana cara zakat, bagaimana cara umrah, bagaimana cara haji. Itu sebabnya keinginan beribadat pada Allah akan ditolak bila cara kita beribadat itu tidak ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah 2 hari yang lalu kalau tidak salah Ustaz sudah sebut maksud ittiba'ur rasul, maksud mutaba'atur rasul, ikut rasul dalam ibadat, dia ada kaitannya dengan jenis. Dia ada kaitannya dengan timing, masa. Dia ada kaitannya dengan bilangan, berapa jumlah zikir ini, zikir itu, baru dapat fadilat ini dan itu. Ada yang berkaitan dengan kaifiat, cara.
Bila tidak ikut 6 prinsip tersebut, amal kita akan ditolak. Coba baca balik tentang makna mutaba'atur rasul. Sebagaimana kita sama-sama maklum, syarat amal diterima ada 3. Pertama, awak mesti menjadi orang Islam, Muslim, Muslimah. Amalan orang kafir, Allah tak akan terima. Yang kedua, awak mesti ikhlas lillah. Tauhid, semata-mata karena Allah beribadat. Yang ini kita mudah memahami. Tapi sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang terlepas pandang dengan syarat yang ketiga, yaitu mutaba'atur rasul, ikut rasul. Itu sebabnya Ustaz tidak begitu tertarik dengan pertanyaan, Pak Ustaz, betul tak pendapat Ustaz Anu cakap, bangun tidur baca Al-Fatihah, letak tangan di dada, baca Fatihah sekian kali, niscaya Allah akan ini fadilatnya. Tak ada masa nak jawab ini semua. Itu sebabnya Ustaz beri panduan. Kalau tidak memenuhi kriteria yang 6 itu, yang datang dari Nabi, bilangannya, timingnya, bila kita hendak baca sesuatu zikir. Berapa bilangannya? 7 ke 10 ke 30. Mesti terikat. Timingnya bila? Habis salat ke? Sebelum tidur ke? Pagi ke? Petang ke? Macam yang Ustaz jelaskan di dalam buku ini. Wirid Rasulullah pagi dan petang. Di bawahnya ada reference, rujukan, riwayat siapa, apa fadilatnya, bila patut dibaca. Itu namanya ilmu. Ini orang cakap sedikit begini tanpa menyebut dalilnya. Ikut saja. Berhentilah jadi orang yang taklid buta. Taklid itu sama dengan lembu. Taklid diambil dari kata qalladah. Qalladah itu maknanya tali yang diikat pada leher lembu, lalu dibawa ke hidungnya, dicucuk pada hidungnya, lalu ditarik oleh penggembala. Yang ini namanya qalladah. Perkataan taklid maknanya orang yang ikut saja tanpa mengetahui dalil. Betul tak lembu apabila ditarik talinya dibawa oleh tuannya, pengembala, dia tak pernah tanya, Tuan nak bawa aku ke mana? Macam itulah golongan yang taklid. Mereka tak ubahnya bagaikan lembu. Padahal ada mulut untuk ditanya. Padahal ada akal untuk difikirkan. Padahal ada mata untuk dilihat ayat Quran, terjemahannya dan tafsirannya. Tak mau. Suka mengambil jalan mudah, ikut saja. Dia berbeza dengan ittiba. Ittiba ikut juga. Tapi kita ikut sedangkan kita mengetahui dalilnya. Itu ittiba. Orangnya muttabi'. Tapi kalau ikut saja tanpa mengetahui dalil, itu namanya taklid. Itu sebabnya kita selalu artikan taklid itu orang yang ikut secara membabi buta. Ada kata babi pula. Orang yang mengikut secara membuta tuli. Mungkin itu lebih sopan sikit. Tapi pokoknya buta, tuli. Macam tak nampak, macam tak dengar. Itu makna taklid. Fahami istilah itu.
ittiba' lain. Itu yang Ustaz maksudkan dengan makna mutaba'atun Nabi. Baik, hadirin dan hadirat yang ke-16. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui adalah salah dan keliru jika ada yang mengira Rasulullah itu sebagai penggubal dan pembuat syariat. Bukan. Tugas Nabi hanya explain, menjelaskan. Yang ke-17. Barang siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahawa apa yang diwajibkan oleh sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam seperti kewajiban zakat fitrah, maksudnya ialah Rasulullah sebagai pemberi penjelasan, bukan baginda yang mewajibkan atau sebagai pembuat syariat. Sebab perkataan fardu mengandung dua makna. Yang pertama dengan makna ijab, mewajibkan. Yang kedua dengan makna al-bayanu wa takdir. Tugas Nabi ini bukan fardu dengan makna mewajibkan. Tapi tugas Nabi, fardu itu dengan makna al-bayanu wa takdir. Nabi yang menjelaskan. Nabi yang menjelaskan dan menentukan takdirnya. Berapa zakat fitrah? Nabi tidak sebut berapa ringgit. Tapi disebut oleh Nabi seperti umpamanya satu gantang gandum. Lalu hari ini di setiap negara ukuran tersebut diuangkan atau dijadikan duit. Itu sebabnya berbeza-beza antara satu negeri dengan negeri yang lain. Tapi kita orang awam jangan susah. Itu tugas majlis agama di setiap negeri. Kita ikut saja. 7 ringgit ke, 5 ringgit ke, 10 ringgit ke, setiap orang ikut saja. Itu bukan tugas kita. Itu tugas orang-orang yang ada otoriti. Poin yang ke-18. Barang siapa membaca Al-Quran, dia mengetahui bahawa wajib hukumnya dia meyakini akan keselamatan akidah dan amalan sesiapa yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Ustaz harapkan pada semua kita. Akidah kita, keimanan kita, amal ibadat kita hanya akan sempurna bila kita ikut akidah Rasulullah, bila kita ikut akidah dan cara ibadat Rasulullah. Itu jadi syarat. Nabi diutus untuk jadikan contoh teladan. Mengikuti Nabi ini jadi syarat untuk mendapat kasih sayang Allah dan ampunan daripada Allah. Yang ini okey. Allah telah berfirman, Surat Ali Imran ayat 31. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku, kata Nabi. Jika kamu ikut aku, niscaya Allah kasih padamu dan Allah ampun dosa-dosamu.
Walaupun pada ayat ini pada asalnya diturunkan sempena dakwaan orang-orang Yahudi Madinah. Orang Yahudi Madinah pernah mengatakan, "Hei Muhammad, kamu kira kamu orang sajakah yang kasihkan Allah? Kami juga kasihkan Allah." Mereka tahu bahwa diri mereka, apa yang mereka makan, minum, tempat, semuanya anugerah ilahi Allah. Tapi sayangnya mereka tidak sembah Allah. Itu sebabnya begitu orang Yahudi mendakwa, kami juga kasihkan Allah. Tetapi sayangnya pada masa yang sama, mereka tidak mau ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya ajaran. Akhirnya turun ayat ini. Ayat inilah kata ulama tafsir namanya atau panggilannya ayatut tahadda. Ayat mencabar. Allah suruh Nabi Muhammad cabar mereka. Qul, katakan kepada Yahudi itu, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku, fattabi'uni. Dengan ikut ajaranku, kamu layak mendapat kasih sayang Allah. Selain itu, kamu juga layak mendapat ampunan daripada Allah. Ingat, ayat ini bersifat umum. Sesuai dengan kaedah ilmu tafsir, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Walaupun ayat itu diturunkan sempena sikap Yahudi, tapi sebenarnya pengajarannya luas. Termasuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hei Abdullah, sekiranya engkau benar-benar kasihkan Allah, engkau mesti ikutku. Ikutku maknanya ikut sunnahku. Bila kamu ikut sunnahku, barulah Allah sayang padamu, barulah Allah ampun dosa-dosamu. Lihat betapa pentingnya kita memahami makna mutaba'atur Rasul. Sebagaimana yang Ustaz jelaskan tadi, ada 6 perkara. Ikut Rasul. Dalam bab ibadat ya. Adapun dalam bab adat Nabi Muhammad sebagai orang Arab zaman itu, kemana-mana bepergian dengan menunggang unta, kuda, keledai. Yang itu tak ikut tak apa. Yang Nabi pakai pakaian jubah. Itu adat zaman itu. Budaya zaman itu. Tak ikut tak mengapa. Sesekali ikut, boleh. Sekali pakai baju Melayu. Sesekali pakai kot. Sesekali pakai baju batik. Tak jadi masalah. Sebab itu namanya sunnah urfiyah. Bukan sunnah syar'iyah. Sunnah syar'iyah menutup aurat. Tentang pattern, tentang fashion, kita boleh ikut di mana kita berada. Memahami ini sangat mustahak. Sehingga kita melihat Islam itu cantik. Islam itu cantik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala jamin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia terpilih, manusia yang paling hebat. Sebagaimana firman Allah pada ayat 21 dari surat Al-Ahzab, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Teladan dalam sudut ibadat, dalam sudut akhlak,
dalam sudut berakidah. Poin yang ke-19. Minta maaf ya, hari ini hari Jumaat. Mungkin ceramah kita kurang daripada 1 jam. Sebab menjelang Jumaat nanti Ustaz diminta untuk memberi tazkirah pendek sebelum khatib naik ke atas mimbar. Walaupun hanya 20 minit. Yang ke-19. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui kewajibannya mengagungkan dan menyanjung Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia mulia yang wajib kita sanjung, hormat, ta'zim pada batas-batas yang tertentu. Sebabnya Allah berfirman dalam Al-Quran surat Al-Fath ayat yang ke-9, litu'minu billahi wa rasulih wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Supaya kamu sekalian beriman kepada Allah dan Rasulnya, menguatkan agamanya, membesarkannya, dan bertasbihlah kepadanya di waktu pagi dan petang. Dan di antara tanda-tanda atau bukti seseorang insan telah mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa di antara tanda-tandanya ya Ustaz? Dia akan mendahulukan perkataan dan perbuatan Nabi mengatasi perkataan dan perbuatan seseorang pun. Mana-mana orang pun mesti Nabi dahulu punya perkataan dan perbuatan yang mesti kita ikut. Sebabnya Allah SWT melarang pada ayat 1 surat Al-Hujurat, ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih. Orang-orang beriman, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Maksudnya, jangan kamu tolak kehendak Allah dan Rasul. Jangan kamu tentang. Itu makna jangan mendahului Allah dan mendahului Rasul. Maknanya, ketetapan Allah dan ketetapan Rasul hendaklah didahulukan dari segala-galanya. Berapa banyak kita dapati dalam masyarakat? Fulan, amalanmu itu tidak ikut cara Rasul. Yang Rasul cakap bukan macam itu. Yang Nabi buat bukan macam itu. Saya dah diajar oleh guru saya tahu. Guru saya itu orang alim tahu. Guru saya itu habib tahu. Guru saya itu kiai tahu. Jawabannya itu indirectly, secara tidak langsung dia meletakkan gurunya mengatasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak sebut yang dia lebih memuliakan gurunya daripada Rasul. Dia tak sebut. Tapi sikapnya itu menunjukkan dia lebih percaya dengan gurunya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosak lagi. Susah nanti tidak jawab ketika ditanya waman nabiyuka. Yes, itu dia hubung kaitnya. Semua poin-poin yang 22 ini perlu kita sematkan di dalam hati, laksanakan dalam tindak tanduk harian. Jangan sekali-kali mendahulukan kata-kata ulama daripada kata-kata Rasul. Itu sebabnya kata Nabi, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Banyak ayat-ayat menyebut. Ini ayat 36 dari surat Al-Ahzab.
Ustaz bacakan saja mengingat masa. Tidak berhak orang beriman laki-laki dan tidak berhak orang beriman perempuan apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu dia mencari hukum yang lain. Barang siapa yang berbuat demikian, barang siapa yang mengingkari Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Allah sebut, faqad dhalla dhalalan mubina. Lihat penghujung ayat 36. Maka terjerumuslah dia dalam kesesatan yang nyata. Bila dia ketepikan kehendak Allah dan Rasul. Ayat 36 surat Al-Ahzab. Lihat betapa pentingnya kita faham Quran. Akibat tak faham Quran lah, akhirnya jadi pak turut terus-menerus sampai mati. Kita bersyukur jugalah adanya PKP ini. Ustaz difahamkan oleh anak, 18 hari bulan semalam itu, Mac. 18 Mac semalam, genap 1 tahun kita dilanda oleh COVID-19. 18 Mac 2020 bermula. Semalam, nah sekarang sudah 1 tahun, 1 hari. Jangan kita pandang COVID-19 ini dari sudut musibahnya saja. Tapi ada hikmahnya. Di antara lain hikmahnya, Ustaz yang selama ini tak pernah berkenalan dengan kuliah online di alam maya, mula, dah setahun dah hari ini, kuliah online. Kita yang selama ini tak kenal, sekarang dah kenal, melalui kuliah online. Ustaz harapkan banyak pertambahan ilmu tentang Quran dan Sunnah. Kita tahu, setelah kita ikut, kalau kita recommend kawan kita supaya masuk dalam grup, akhirnya kita dapat ilmu yang sahih berlandaskan Quran dan Sunnah. Kita sepatutnya ucap Alhamdulillah engkau turun wabak COVID-19. Dari sudut itu, dari sudut kita bertemu dengan Quran dan Sunnah, mendapat penjelasan dengan clear, jawab soalan-soalan kita yang kita muskil. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Banyak poin-poinnya. 2, 3, 4, 5, 6. Nah, kita sampai ke poin yang ke-20. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahawa keimanannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengharamkan ke atasnya menyalahi ucapan, perbuatan dan perintahnya. Siapa baca Al-Quran, dia akan tahu betapa besarnya dosanya kalau dia tidak ikut ucapan dan perbuatan Nabi. Sungguh banyak ayat-ayat Quran yang menyebut perkara ini. Ustaz baca satu di antaranya. Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum adzabun alim. Maka hendaklah orang-orang yang menyalahi, yang bercanggah dengan perintahnya, takut akan ditimpa cobaan dan ditimpa azab yang pedih. Ingat ya, Allah dan Rasul memang beza. Tapi kata ulama akidah, ada satu persamaan hak Allah dengan hak Rasul. Satu saja.
Hak Allah tidak boleh dibagi pada Rasul. Umpamanya ibadat, memohon pertolongan, tak boleh. Syirik bila dibagi pada Rasul. Tapi ada satu hak Allah dengan hak Rasul sama betul. Hak itu dipanggil dengan haqqut ta'ah. Tolong ulang. Haqqut ta'ah. Hak ketaatan. Sehingga ayat Quran menyebut siapa yang mentaati Rasul bermakna dia mentaati Allah. Siapa yang ingkar durhaka pada Rasul Nabi Muhammad sama dengan dia durhaka kepada Allah. Allahu Akbar. Apa sebab? Sebab Rasulullah peranannya utusan Allah. Bertugas untuk menyampaikan, bertugas untuk menjelaskan. Bila kita bangkang Rasul, sama kita bangkang Allah. Yes, itu maksudnya. 21. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahwa imannya kepada Rasulullah melarang dirinya daripada menyakiti Rasul dan menentang ucapannya dan perbuatannya. Ini sama lebih kurang dengan yang 22. Jangan Rasulullah ditentang. Yang ke-22 terakhir. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia mengetahui bahwa imannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengharamkan dia menyakiti Rasulullah, menyakiti agamanya, menyakiti keluarganya, menyakiti isteri-isterinya. Sungguh banyak ayat Quran yang memberi ancaman tersebut. Itu sebabnya rakan-rakan kita dari golongan Syiah yang menghina Aisyah radhiyallahu anha, kononnya Aisyah isteri Rasul yang paling Rasul sayangi telah berzina. Oh, ini satu dosa yang sangat besar. Orang Syiah mendakwa Aisyah itu pernah berzina dengan Safwan. Sehingga datang ayat Quran menjelaskan bahawa tidak demikian sebagaimana tuduhan Syiah. Itu sebabnya golongan Syiah berkeyakinan sebelum kiamat terjadi, Aisyah akan dibangkitkan dari kuburnya untuk direjam. Mengapa Aisyah? Karena Aisyah anak Abu Bakar. Begitu juga mereka memusuhi Hafsah. Mengapa Hafsah? Karena Hafsah anak Umar ibn Khattab. Itu sebabnya ada golongan Syiah yang sampai mengatakan, tidaklah Abu Bakar dan Umar itu kecuali kedua-duanya sama betul dengan Firaun dan Haman. Oh, begitu benci mereka terhadap Abu Bakar dan Umar. Sebab yang mereka akui hanya satu saja, Sayyidina Ali. Na'udzubillah min dzalik. Demikianlah hadirin dan hadirat secara ringkas kelebihan orang-orang yang membaca Al-Quran, beriman pada Quran, memahami Al-Quran melalui tafsir, lalu diamalkannya dalam kehidupan sehari-hari, sehingga memudahkan bagi mereka kelak bila mati untuk menjawab man rabbuka. Kita dah bahas dah siapa Tuhanmu. Wa ma dinuka, apakah agamamu? Kita dah bahas dah pada pelajaran yang lalu. Siapa nabimu? Wa man nabiyuka, juga akan dapat dijawab dengan lancar. Yang penting poin demi poin yang kita telah jelaskan dalam buku ini secara ringkas dapat kita fahami. Dan menambah lagi kepahaman kita karena kepada kita disediakan satu buku yang kita boleh ulang kaji.
baca, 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 baca. Tidak salah kalau Ustaz katakan, sebelum mati, baca buku ini berulang kali. Sebab dapat tidaknya kita menjawab persoalan mukar wa nakir ada kaitan dengan buku ini. Buku ini mengajar kita bagaimana memahami ayat-ayat Quran yang berkaitan dengan 3 soalan tadi. Siapa Tuhanmu? Apakah agamamu? Siapa nabimu? Dia bukan sesuatu yang perlu dihafal. Dah. Difahami, diyakini. Bila ada yang tidak faham apa yang Ustaz tulis ini, boleh tanya. Selagi penulisnya masih hidup, mungkin Ustaz boleh explain. Nah, tidak sempurna rasanya bila kita bahas 3 perkara tersebut. Siapa Tuhanmu, apakah agamamu, siapa nabimu. Kita juga perlu tahu siapa sebenarnya wali-wali Allah. Bagaimana sepatutnya sikap kita terhadap wali-wali Allah. Ini pembahasan kita insya-Allah next week. Minggu hadapan. Kita akan bercakap tentang wali-wali Allah. Jangan kata wali Allah itu tidak ada. Ada. Tetapi yang jadi salah itu anggapan kita yang keterlaluan terhadap wali-wali Allah. Kita berdoa mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini ada manfaatnya dan sangat menolong pemahaman ini untuk membolehkan kita menjawab pertanyaan mukar wa nakir. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, kami mohon agar Engkau anugerahkan kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Kami sungguh yakin ya Allah, dengan membaca Al-Quran, memahami kandungannya sebagaimana panduan cara tepat menjawab soalan kubur, dia akan mempermudah bagi kami untuk menjawab soal mukar wa nakir kelak. Alhamdulillah, kami bersyukur padamu ya Allah karena diberi peluang untuk belajar dan belajar lebih banyak tentang Al-Quran dan Sunnah. Sebab dengan hanya demikian saja kami dijamin tidak akan sesat di dunia, dengan hanya berpandukan Quran dan Sunnah. Kami layak menjadi orang yang beruntung sebagaimana tafsiran 5 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Merekalah orang-orang yang akan mendapat hidayah Allah, merekalah orang yang beruntung. Dan engkau sebut beruntung itu secara umum, mutlak. Ia membawa makna beruntung di dunia dan beruntung di akhirat. Kami bersyukur ya Allah karena Engkau beri kami peluang untuk terus menimba ilmu. Oleh sebab itu, matilah kami dalam keadaan husnul khatimah. Jangan sebaliknya dalam su'ul khatimah. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.